Un tema común que atraviesa las lecturas de hoy es la paz. No cualquier paz, sino aquella que proviene de lo alto, esa que no depende de las circunstancias, sino que nace del corazón habitado por Dios. La paz no es simplemente uno entre muchos dones, es la síntesis de todos. Quien alcanza la verdadera paz ha alcanzado el todo, porque cuando hay paz interior, cuando el alma reposa confiada en Dios, ya no hay ansiedad por lo que falta, ni miedo por lo que vendrá. Como proclama el Salmo, «El Señor es mi pastor, nada me falta». Esa no es solo una afirmación teológica, sino una experiencia de plenitud. Quien tiene a Dios no carece de nada esencial. Todo lo demás se ordena en su lugar. La verdadera paz es, entonces, señal de que estamos donde debemos estar, en Dios. Hay momentos en la vida en los que el alma anhela descansar, no solo físicamente, sino existencialmente. Anhela reposar en un lugar seguro, donde no haya que explicar nada, donde las heridas puedan cerrar sin prisa, donde el silencio sea compañía y no amenaza. ¿Dónde queda ese lugar? ¿Existe aún un espacio en este mundo para una paz que no sea prestada ni momentánea? El profeta Isaías nos habla de ese lugar como si lo conociera desde dentro. Jerusalén, la ciudad santa, es presentada no solo como punto geográfico, sino como símbolo profundo del deseo de Dios por nosotros. En su visión, Jerusalén es madre, es casa, es seno, es abrazo, es descanso, alimento, alegría y comunión. Y entonces descubrimos que en realidad Isaías no solo describe una ciudad, nos está abriendo el corazón de Dios. El texto de Isaías 66, 10-14, es uno de los más entrañables y maternales de todo el Antiguo Testamento. Dice así: «Alegraos con Jerusalén, gozad con ella todos los que la amáis. Podréis mamar y saciaros de sus pechos consoladores. Podréis chupar y deleitaros con la abundancia de su gloria». Aquí Jerusalén no es una ciudad fría de piedra y murallas, sino un cuerpo vivo, un regazo materno, una fuente de leche y consuelo. Esta imagen rompe esquemas. No es habitual que se hable de Dios o de lo divino con imágenes tan físicas, tan tiernamente humanas. Y sin embargo, eso hace Isaías. Nos invita a experimentar a Dios como una madre que nutre, consuela, abraza y regala paz. Esto no es simple poesía, es una teología del consuelo, de la paz recibida, no conquistada. En una cultura donde tanto se valora el esfuerzo, la productividad y el mérito, Isaías nos dice que hay algo aún más radicalmente humano: descansar y recibir. Como un bebé que no tiene que hacer nada para ser amado, Isaías emplea 3 imágenes principales: el descanso, el alimento y la paz. Las 3 no son meros deseos, sino realidades espirituales que Dios quiere para nosotros. Descanso es la primera forma de amor. El descanso verdadero no es ocio vacío, sino reposo seguro. Es ese momento en el que no hay que defenderse, en que podemos ser frágiles sin miedo. Isaías dice: «Seréis llevados en brazos, acariciados sobre las rodillas». Es la imagen de un niño en casa. Esa es la primera promesa. Dios quiere que volvamos a casa. Alimento. Dios no solo acoge, también nutre. Podréis chupar y deleitaros con la abundancia de su gloria. La gloria de Dios es alimento, y su amor es leche materna. El cristianismo, cuando es comprendido desde este horizonte, deja de ser una exigencia y se convierte en una experiencia. Algo que se recibe, no que se produce. Paz. Isaías declara: «Yo haré correr hacia ella como un río la paz». El verbo correr, usado para la paz, es provocador. La paz no llega en gotas ni se mendiga. Es un torrente, un río generoso, casi escandaloso. La paz es el horizonte, la meta, pero también es el camino. La imagen de Jerusalén como madre nos introduce a una espiritualidad olvidada en nuestros tiempos.
la espiritualidad de la receptividad. En muchas formas de religiosidad se ha insistido en el esfuerzo humano, portarse bien, cumplir normas, hacer méritos. Pero Isaías cambia el enfoque. Lo esencial en la relación con Dios no es el dar, sino el recibir. Y eso requiere humildad. Solo puede descansar quien se sabe pequeño. Solo puede alimentarse quien reconoce que tiene hambre. Solo puede recibir paz quien ya no se apoya en sus propias seguridades. La vida espiritual no empieza cuando tenemos fuerza, sino cuando nos sabemos frágiles. Hay una paradoja en la paz cristiana. Es don y tarea, promesa y horizonte. No es una paz fácil ni superficial. No se trata de no pelear o llevarse bien. Es algo mucho más profundo. Es la armonía del corazón, el reposo del alma en la verdad. Isaías dice que la paz vendrá como un río. En hebreo, la palabra shalom implica no solo ausencia de guerra, sino plenitud, integridad, bienestar total. ¿Y cuál es el lugar donde empieza esa paz? El corazón de cada persona. No puede haber paz en el mundo si no hay corazones pacificados. Por eso esta profecía no es solo para Israel antiguo, sino para cada uno de nosotros hoy. Isaías termina su visión con una frase que podría resumir toda la liturgia cristiana. Veréis esto y se alegrará vuestro corazón, y vuestros huesos florecerán como un prado. Es una imagen de resurrección, de alegría, de vida plena. La paz no solo es ausencia de violencia, sino presencia activa de plenitud. Cuando en la Eucaristía decimos, la paz del Señor esté con vosotros, no es un saludo vacío, es una proclamación profética. Estamos diciendo, que se cumpla en ti la profecía de Isaías, que experimentes a Dios como madre, como descanso, como torrente de paz. En esa línea, la paz no es solo un estado interior, es también un fruto comunitario. Somos responsables de construir Jerusalén. Cada vez que damos consuelo, que ofrecemos alimento, que escuchamos con ternura, estamos reconstruyendo esa ciudad madre. ¿Dónde está Jerusalén para ti? La ciudad que describe Isaías puede estar en tu casa, en tu comunidad, en tu oración diaria. Es cualquier lugar donde puedas descansar en Dios, pero también es donde otros pueden descansar gracias a ti. ¿Qué impide que recibas el abrazo de Dios? A veces es el orgullo, otras veces el miedo o el perfeccionismo. Dios no te pide que llegues fuerte a Él, te pide que llegues. Punto. ¿Quién necesita hoy de ti ese consuelo? Si Dios quiere hacer de Jerusalén una madre para todos, también quiere hacerte a ti una presencia materna para alguien. Un consuelo, un descanso, una voz que diga, estás en casa. Isaías no nos está dando un mapa, nos está dando un hogar. Y ese hogar es Dios. Su profecía es una invitación a volver, a dejar de pelear con la vida, con nosotros mismos, con el tiempo, con las pérdidas, a descansar, a recibir, a dejarse alimentar y a compartir con otros lo que recibimos. Jerusalén es más que un lugar. Es el corazón de Dios abierto como el regazo de una madre. Allí estamos llamados todos, porque en el fondo, la fe no es otra cosa que esto, volver a los brazos que nunca nos dejaron. Oración. Señor, tú me hablas de paz, y yo corro tras 1000 batallas. Tú me hablas de descanso, y yo insisto en agotarme. Tú me hablas de consuelo, y yo me exijo rendir. Ayúdame a recibir, ayúdame a descansar, ayúdame a confiar. Haz de mi vida un rincón de Jerusalén, donde otros puedan mamar consuelo, donde el cansado encuentre descanso, donde la herida sepa que puede sanar. Enséñame la sabiduría del niño, que no tiene que hacer nada para ser amado. Hazme humilde para dejarme amar y pacífico para contagiar tu paz. Amén. En la segunda lectura se encuentra una paradoja. La paz no se encuentra huyendo del dolor, sino abrazándolo con fe,
Esta enseñanza no es popular ni cómoda, pero es profundamente cristiana. Y uno de los testigos más potentes de esta verdad es el apóstol San Pablo. En la carta a los Gálatas, capítulo 6, Pablo escribe una frase que podría pasar desapercibida, pero que encierra una espiritualidad poderosa y madura. Dice: en adelante, que nadie me cause molestias, porque llevo en mi cuerpo las marcas de Jesús. Gálatas 6:17. Lo que Pablo llama marcas, en griego stigmata, es decir, señales visibles en la carne, son las consecuencias de su entrega, de su misión, de sus sufrimientos vividos por causa del Evangelio. No se refiere a simples heridas físicas, sino a las huellas existenciales que el seguimiento de Cristo ha dejado en él. Y es precisamente desde esa experiencia de sufrimiento, asumido y ofrecido, que Pablo proclama su paz. No una paz ingenua o emocional, sino una paz conquistada en el fuego de la prueba. Una paz que no depende de que todo esté bien, sino que nace de saber que Dios está presente incluso cuando todo parece estar mal. Pablo, la paz como fruto de la fidelidad en el sufrimiento. Pablo no fue un hombre que vivió con tranquilidad. Su vida estuvo marcada por la incomodidad, la persecución, la traición, los naufragios, las cárceles. Si alguien podía hablar con autoridad sobre el sufrimiento, era él. Y sin embargo, cuando escribe a las comunidades, su saludo habitual es: gracia y paz a vosotros de parte de Dios Padre y de Jesucristo, el Señor. No es una fórmula vacía. Pablo sabe que esa paz que saluda y desea es el regalo más profundo que se puede alcanzar. Y lo más sorprendente es su origen. No viene de la ausencia de conflictos, sino de la presencia de Cristo en medio de ellos. Cuando Pablo dice: llevo en mi cuerpo las marcas de Cristo, está afirmando algo muy grande: que el sufrimiento vivido en unión con Cristo no destruye, sino que transforma, que hay un modo cristiano de sufrir, y que ese modo es fecundo. Las llagas no son vergüenza, son gloria, no son ruina, son señal de victoria. Las llagas de Cristo, no como castigo, sino como camino de transformación. Las llagas son las heridas de Cristo, no solo las físicas, sino todo lo que Él vivió: el abandono, la soledad, la humillación, la cruz. Y San Pablo dice que esas mismas llagas, en cierta forma, se hacen presentes en su cuerpo, en su historia. Él ha sido injuriado, despreciado, apedreado, pero no reniega de ello. Al contrario, dice: me pueden dejar en paz. Esa expresión encierra una verdad espiritual. El sufrimiento asumido con amor y con fe deja de tener poder destructivo. Es como si Pablo dijera: he pasado por el fuego y he salido vivo. No tengo que demostrarle nada a nadie. Las heridas son mi argumento, mi paz, mi fuerza. Y es que la cruz, cuando se abraza con Cristo, deja de ser maldición y se convierte en bendición. El dolor deja de ser absurdo y se vuelve purificador. No se trata de buscar el sufrimiento, sino de no huir de él cuando llega, de vivirlo como Cristo lo vivió, con confianza, sin desesperación, ofreciendo todo al Padre. La persona que ha sufrido y ha sido consolada por Dios conoce una paz indestructible. Hay una verdad que se aprende solo a través del dolor: que Dios no abandona en la prueba, que aunque uno no lo sienta, está ahí, que cuando todo se derrumba por fuera, puede haber una paz que se sostiene por dentro. San Pablo es el ejemplo de aquel que ha sufrido profundamente, pero ha sido también fortalecido, consolado y renovado por Dios. Y eso le da una certeza invencible: las tribulaciones no son más fuertes que el amor de Dios. Por eso, quien ha pasado por momentos duros y ha experimentado que Dios no le ha soltado la mano, vive con otra serenidad. Su paz no depende de que todo le salga bien. Su seguridad no está en la salud,
ni en el éxito, ni en el aplauso. Su confianza está en que pase lo que pase, no está solo. En cambio, quien nunca ha sufrido, quien ha vivido siempre protegido de todo, suele llevar dentro un miedo oculto. ¿Qué será de mí si llega la hora mala? El que ha pasado por el crisol y ha sobrevivido con fe, sabe que esa hora mala, aunque llegue, no es el final. ¿Por qué las llagas dan paz? Es un misterio, pero profundamente cristiano. Las llagas, las de Cristo, las de Pablo, las nuestras, nos conectan con la verdad de la condición humana. Nos recuerdan que somos limitados, frágiles, necesitados de salvación, y nos abren a la experiencia del consuelo de Dios. Hay 3 motivos principales por los que las llagas nos conducen a la paz. Nos enseñan a soltar el control. El sufrimiento nos desinstala. Nos hace ver que no todo depende de nosotros, que no podemos evitar ciertas pérdidas, ciertos dolores. Y eso, aunque duela, libera, nos obliga a confiar, nos hacen más humanos. Las llagas nos conectan con los demás, nos hacen más compasivos, más sensibles, menos arrogantes. Un corazón herido, sanado por Dios, es un corazón que puede amar de verdad. Nos abren a la acción de Dios. En la prueba descubrimos que Dios actúa, no necesariamente quitando el dolor, sino transformándolo, que su poder se perfecciona en nuestra debilidad. Cefe, 2 Corinthians 12. Y eso da una paz inmensa. Saber que nada se pierde si se ofrece a Dios. Las tribulaciones no son más fuertes que Dios. Pablo no idealiza el sufrimiento. No es un masoquista ni un pesimista, pero tampoco lo evade. Sabe que el dolor existe, que forma parte del camino y que con Dios se puede atravesar. En la carta a los romanos lo expresa con fuerza. Nos gloriamos incluso en las tribulaciones, porque sabemos que la tribulación produce constancia. La constancia, virtud probada. La virtud probada, esperanza. Y la esperanza no defrauda, porque el amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones. Romanos 5, 3-5. Este es el proceso: tribulación, constancia, virtud, esperanza, amor de Dios. Es un itinerario de maduración interior, de crecimiento espiritual. Quien lo ha vivido puede decir como Pablo: me pueden dejar en paz. Es decir, ya no tengo miedo, porque he visto lo peor, y Dios estaba ahí. Nuestra misión: acompañar y testimoniar esa paz. Hoy muchos sufren: la angustia, la enfermedad, la ansiedad, la pérdida, la soledad, y necesitan más que consejos. Necesitan testigos de paz, personas que hayan pasado por el fuego y que puedan mirar a los demás con compasión, sin juzgar, con la autoridad serena de quien sabe que el dolor no es el final. Los cristianos estamos llamados a ser cirineos de la esperanza, acompañando a otros a cargar sus cruces, no con discursos vacíos, sino con presencia fiel. Y eso solo lo podemos hacer si también nosotros hemos conocido la cruz y no nos ha destruido. La paz que viene de las llagas es profunda, madura, fecunda. Es la paz de quien ha perdido mucho, pero ha ganado algo mayor: la certeza de que Dios no abandona nunca. Ya no me molesten. Una frase de libertad. La frase de Pablo: ya nadie me cause molestias. No es de orgullo ni de impaciencia. Es una expresión de libertad interior. Es como si dijera: he llegado al punto en el que ya no necesito la aprobación, ni el reconocimiento, ni la ausencia de conflicto. Tengo a Cristo. Llevo en mi carne su historia. ¿Qué más necesito? Es la libertad del que ha hecho la travesía, del que ha sido quebrado y reconstruido por el amor. La libertad de los hijos de Dios. Esa paz está disponible también para ti. No importa cuán difícil haya sido tu camino. Si entregas tus llagas a Cristo, Él las convierte en fuente de consuelo, porque las heridas ofrecidas con amor se vuelven sacramento de redención.
Oración. Señor Jesús, tú que llevaste en tu cuerpo las llagas del mundo, enséñame a no huir del dolor, sino a vivirlo contigo. Que mis heridas no me aíslen, sino que me unan a ti y a los que sufren. Que como Pablo, aprenda a decir: me pueden dejar en paz, porque llevo en mi cuerpo las marcas de tu amor. Dame esa paz que no depende de que todo esté bien, sino de saber que tú estás conmigo. Que mi vida, marcada por tus llagas, sea testimonio de esperanza para los demás. Amén. El Evangelio no es solo información, es transformación. No es un mensaje neutro, es un poder que irrumpe en la historia personal y colectiva. Es una fuerza que desarma las armas interiores del orgullo, del resentimiento, de la ansiedad. El Evangelio no solo se escucha, se encarna, se respira, se irradia. Cuando Jesús envía a sus discípulos de 2 en 2, no les manda como simples predicadores, sino como portadores de su paz. Les da autoridad, pero sobre todo les da una misión: llevar paz a donde vayan. Donde entren, digan primero: paz a esta casa. Si allí hay gente de paz, descansará sobre ellos vuestra paz. Si no, volverá a ustedes. Lac 10,5-6. En muchas culturas, los saludos se han vaciado de contenido. Decimos buenos días o ¿cómo estás?, casi sin pensar. También en lo religioso, a veces saludamos con expresiones como la paz del Señor o Dios te bendiga, sin reflexionar en la fuerza que esas palabras contienen. Sin embargo, en labios de Jesús, el saludo no es formalidad, es acto profético. Cuando los discípulos dicen paz a esta casa, no están haciendo relaciones públicas, están desatando una realidad espiritual, porque la paz verdadera no es algo que se desea, es algo que se comunica cuando se vive en Cristo. Este saludo se vuelve pleno solo cuando el creyente se fía del poder del Evangelio. Es decir, cuando sabe que en Cristo está contenida la paz que el mundo no puede dar. CF Jodaten Fjorten Kommachueshu. La confianza en la fuerza reconciliadora del Evangelio es lo que le da peso y verdad al saludo. San Pablo lo dice con claridad en su carta a los Efesios: Él es nuestra paz. Ef 2,14. No dice que Cristo nos da paz, sino que Él mismo es la paz. Donde está Cristo, hay paz. Donde se acoge a Cristo, se desarma el corazón. Donde se vive en Cristo, se reconstruyen los lazos rotos. Por eso el creyente no es simplemente alguien que habla de Jesús. Es alguien que lo lleva dentro, y al llevarlo, lleva paz. Cuando alguien verdaderamente creyente entra a una casa, a un grupo, a un conflicto, su sola presencia comunica algo distinto. No porque no tenga problemas, sino porque habita en él una presencia más grande que todos los problemas. Ser portador de Cristo es, por tanto, ser artesano de paz, sembrador de reconciliación, constructor de puentes. No como una estrategia humana, sino como una expresión natural de la vida nueva que el Evangelio ha generado en el corazón. Una de las afirmaciones más potentes del cristianismo es esta: la predicación del Evangelio y el camino hacia la paz son la misma cosa. No hay paz verdadera sin verdad. No hay reconciliación real sin conversión. No hay fraternidad sin justicia. Y todo eso está contenido en la predicación del Evangelio. Anunciar a Jesús no es una actividad marginal ni decorativa. Es la acción más profunda y más sanadora que se puede hacer en medio de un mundo dividido, porque el Evangelio toca lo más hondo del corazón humano, ilumina las zonas oscuras, libera de cadenas internas, rompe el círculo del egoísmo y la venganza. Por eso, evangelizar es pacificar. Llevar la palabra es llevar el amor que desarma, la gracia que cura, la misericordia que reconcilia. Cuando una comunidad acoge el Evangelio, no solo cambia su fe, cambia su manera de convivir, de hablarse, de tratarse. Pero hay una condición indispensable:
No se puede llevar paz si no se vive en paz. No se puede predicar reconciliación mientras se guarda rencor. No se puede anunciar el Evangelio como fuerza de sanación si el corazón sigue siendo un campo de batalla interior. Por eso Jesús, antes de enviar a sus discípulos, los forma, los purifica, los confronta con su propio pecado y los enseña a perdonar. Porque el primer terreno que necesita ser evangelizado es el corazón del propio predicador. No se trata de ser perfectos, sino de ser humildes, de dejar que Cristo pacifique primero nuestro interior, de dejar que su palabra sane nuestras propias heridas, reconcilie nuestras contradicciones, calme nuestras tormentas. Solo así, la paz que llevamos no será impostada, sino auténtica. Jesús es muy realista. Dice que, si en la casa hay un hijo de paz, la paz descansará sobre él. Pero si no lo hay, la paz volverá a quien la ofrece. Esto quiere decir que la paz no se impone. Es un don que se ofrece, pero que necesita ser acogido. Hay corazones cerrados, llenos de odio, que no quieren cambiar. Hay ambientes donde el Evangelio es rechazado, burlado, ignorado. Pero eso no debe desanimarnos, porque incluso en esos casos, la paz ofrecida no se pierde. Vuelve a ti. Se convierte en semilla sembrada. Quizá no brote hoy, pero ya quedó plantada. Y lo más importante, el rechazo no quita valor a la misión. El que anuncia la paz nunca pierde, porque cada palabra de bien pronunciada, aunque no sea acogida, deja huella en la historia. Hoy, el mundo no necesita más ruido. Necesita testigos de paz. Personas que no respondan al odio con más odio, al juicio con más juicio, a la indiferencia con más indiferencia. Necesita creyentes que vivan lo que anuncian, que caminen con humildad, que lloren con los que lloran, que escuchen más de lo que hablen, que vivan como evangelios abiertos en medio de la gente. Y eso empieza por cosas pequeñas. Una palabra amable, una disculpa a tiempo, un silencio que evita un conflicto, una escucha profunda. Es ahí donde la paz de Cristo empieza a nacer. Cada creyente está llamado a ser una chispa de esa explosión de paz que el Evangelio trajo al mundo. No como estrategia, sino como identidad. Porque ser cristiano es, en el fondo, ser alguien que lleva a Cristo y con él la paz. Cuando Jesús, resucitado, se aparece a los discípulos, lo primero que les dice es: la paz esté con vosotros. No les pide explicaciones por haber huido, no los reprende, no les exige pruebas de arrepentimiento. Les da paz, porque sabía que eso era lo que más necesitaban. Y lo mismo hace con nosotros. La paz no es solo algo que recibimos al final del camino, es el contenido del camino mismo. Caminar en paz, vivir en paz, anunciar la paz, construir la paz. Esa es la misión. Y el Evangelio es el único camino que la garantiza, porque no se basa en ilusiones humanas, sino en la presencia viva de Cristo, el príncipe de la paz, que se hace carne en nuestra historia. Oración final para meditar. Señor Jesús, tú que eres nuestra paz, enséñame a llevarte conmigo en cada palabra, en cada gesto, en cada paso de mi camino. Que mi saludo no sea vacío, sino una proclamación de tu presencia. Que donde yo entre tu luz. Que donde yo hable, se escuche tu voz. Que donde haya conflicto, se abra paso a tu paz. Haz de mí un instrumento vivo del Evangelio, una chispa de tu explosión de amor, un testigo humilde de tu reino, que al anunciar tu palabra, siembre caminos de reconciliación, y que tu paz, que supera todo entendimiento, guarde mi corazón y el de mis hermanos. Amén.